Wow, lihat teman-teman, ada sesuatu. Widih, widih, ada mobil baja. Wih, asik sekali. Wow, ada lagi teman-teman. Ini loader. Ih, gokil sekali. Wih, sepertinya ada lagi. Wow, ini ada mobil pemadam kebakaran. Mobil water cannon, teman-teman. Kalau gitu, lanjut cari lagi. Coba cari sebelah sini, teman-teman. Wadidaw, ternyata ada lagi. Wih, ini silinder. Hi, kumpulin dulu. Wadidaw, lihat teman, di bak truk ada mobil balap. Ih, gokil. Wow, lihat teman-teman, ada mobil dump truk pasir besar sekali. Keren. Masukin keranjang, lanjut cari lagi teman-teman. Coba cari sebelah sini. Kalau teman-teman lihat, kasih tahu Ii ya. Ih, mana lagi teman-teman? Wah, ternyata ada lagi di sini nih teman-teman. Widih, ini ada truk kontainer panjang sekali teman-teman. Ih, kumpulin. Wow, lihat teman. Ini ada mobil truk oleng. Iya, asik sekali. Wow, lihat teman. Ada mobil bus telolet. Ih, nice. Wow, ini ada kereta api teman-teman. Kumpulin. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil besar sekali ya. Wow, ini ada pengaitnya. Oh, Ii tahu nih teman-teman. Ini mobil derek. Hi, mobil yang besar sekali. Kalau gitu, coba cari sebelah sini nih teman. Wih, di kebun ada banyak mobil-mobilan. Mana lagi nih teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Widih. Ini ada bulldozer. Ih, keren sekali. Wow, lihat teman. Ini ada beko eskavator alias beko keruk. Nice sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman. Ini ada mobil besar sekali. Wih, ini keren truknya teman-teman. Wow, mantul. Abang Bang jago. Idih, keren sekali.
Wow, lihat teman. Ini sepertinya tong. Nah, ini sasisnya ya. Widih, kalau gitu ini dirakit aja ini teman. Pasang tongnya ya. Wih, ini sih mantul sekali. Let's go dirakit. Nah, sudah jadi teman-teman. Wow, ini ada mixer truk. Konslet mixer truk ya teman. Truk molen besar. Ih, gokil sekali. Oke teman-teman, jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih.